kondisi jantungnya. Baiklah, kalian pergi. Makasih banyak, makasih ya dok. Kalian berdua udah nikah? Syukur kalau Apa itu warok nak? Nino, mama udah lama sekali loh gak ketemu sama kamu. Suara papa warok itu nak. Kalian berdua seperti ini, ya. Artinya kalian adalah pasangan suami istri yang pegang komitmen. Apa senang? Bisa dewasa. Ya. Mungkin kalau berbalik aku bisa pulang. Aku antar aja, Pak. Kamu ada kerja hari ini? Ya, nanti habis antar Papa. Ya udah kalau gitu biar aku urus administrasinya dulu ya. Mau ikut ya? Ya, yuk. Sebentar ya. Papa mau siap-siap? Sebentar dulu aja. Kamu dulu siap. Bapak mau telepon Andi sama Ambilnya sebentar.